Hello, Padi. Happy birthday. Konnichiwa from Japan. Adi, Bisita ka mo, Igdi. bisita ka mo sa mo. Sa Hindi Pilipinas na pala. hindi na kami nag-star mo. Ingat ka mo dyan. Happy birthday. Happy birthday. Perang taon ka na pa di. Pero di ka naguguran dyan ah. Pero permisan ng aki ah. Oh. Ingat. Hello brother, kumusta? Nga pala, birthday mo na naman. Hindi na talaga mapigilan ang ating pagtanda. Sana maging masaya ka sa birthday mo ngayon. I love you. Hello, Kuya! Pa-birthday! Tumatanda na tayo. Hindi na tayo pabata ng bubata pa. Happy birthday and more birthday to come. More success. Alam ko naman na super sipag mong tao. Kaya, go, go, go! Happy birthday ulit from Philippines! Hello everyone! Hello to the family! Happy birthday, Noeridin! Cheers to another year of awesome adventures with you. 50 ko na boyo. Bilis ng panahon, parang kailan lang. Nasa line of 50s na tayo. Well, dahil 50 ka na, I guess it's time to forgive and to forget na, brother. Happy birthday. I wish na always in good health, long life and happiness to you. Happy birthday once again. Enjoy your day. Bye. Noy, kumusta ka mo dyan? Happy birthday, 50 years ka na. Sana halawig ang sa imong birthday. Din, happy birthday. Birthday mo na. Pig-abanti mo pa. At pamilya mo. Siguro nasa may kamugtakan. Aram ko man yan. Yung kami di kinini. Masulti kami igdi. Kana kami mga don. Kang tigigibo makakan. Happy birthday, Noy. O, day, happy Noy. birthday. Good At luck. pamilya mo.